Ya puede pa 100 metros si Jonar Jalogo desde frontera del cementerio de Talon-Talon hasta Naasinan, onde el víctima tumba pakulob después con el lancha si untal Carlito Alpiche. El víctima sostiene un herida de lanchada na pecho. El víctima, según el antes marido del live-in partner Aura del sospechado. El barangay capitán de Talon-Talon, Choliber Arquiza, enseguida se responde al lugar a mediante del su campaña. Certain Jonard, el mismo víctima, aquí lang también de Asinan, según gani ko na dito ese de Orange, amo si dito yung sister-in-law. So mga 1 hour ago, ya kami na ese. Ya cheno onde anda kay kwan man sa construction worker, sali na casa. Kaya kung neli gali aquí afuera, el suspect alan siya kunele, aquel de Alpiche. Según niya pwede sila conoce kita, sige mo kuno el bata na detrás, di su anak. Base na investigasyon del pulis, pasalida era el víctima para nakabasalan Zamboanga Sibugay por causa ta amenaza con él el sospechao mata. El pulis mira el ángulo de celos. El razón si porque el sospechao ya mata con el víctima. El grupo de police superintendent Nonito Asdaya conduce manhunt operation con el sospechao na IBT na Divisoria hasta na Barangay Culianan después el suceso, pero ya resulta este negativo. Gilbert Manuel, Dateline Zamboanga.